Yĩm n ba yir yelle. Karambura gombe, karambura gombe, Burkina ramba karambura gombe. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gombe tana yimba yile. Ye karambura gomna ye, karambura gomna, Burkina ramba karambura gomne. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gomna tana yĩm n ba yir yelle. Karambura gombe, karambura gombe, Burkina ramba karambura gombe. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gombe tana yimba yile. Paab la ra pa sẽn get tɩ b toɛɛga tẽngrã ne woto n ka to. Yaa sɩda tõnd sõsgã limorg 11 n soab la woto sẽn loog poorẽ wã tõnd goma ne yãmb yãnd yelle. La leelame tɩ rũndã wã limorg kãngã zugu d na n goma ne yãmb soalem yelle. Soalem yaa bõe? Taoore tɩ nebã yaa bãng ning b sẽn boond tɩ sinima wã, nebã ra tara b sinima n yaa soalma. Soalma a wata ne sũ-noogo la a wat ne saglga. A sũ-noogã yaa bʋgo? Tõe n waa ne solem tɩ yaa laag tɩ nebã laadẽ n yaa sũ-noogã la beene. Yãmb tõe n waa ne solemde tɩ solemdã pʋga saglg n bɩ a pʋgẽ, a saglsa la rẽ. La fo sãn kelg soalem n tɩ sa, fo rɩkda yella yen bɩ yɛla yiibu. Yella ye wã yaa wa saglg sẽn be a pʋgẽ, yɛla yiibã yaa wa laadã sẽn naagɛ t'a yaa sũ-noog ne foogo. La yaa bõe yĩnga tɩ nebã maan soalmã? Tao tɩ sinima wã meng wa wa pĩndame da maanda soalmã n pugd taaba n sagn taaba. Ned la dĩng fo sẽn pa tõe n ta n togsa zu-loɛɛgã, togsa zug n yellã, solem pʋgẽ fo tõe n togsa a soabã fo sẽn date na n dɩka mamsgo. Pag tõe n zĩime n maan soalem ne a kamba n goma sɩdã zʋgd yell soalmã pʋgẽ. La sɩdã pa tõe n yike tɩ pagã paooga yẽ ye, bala yaa soalmã. Tõe n dɩka n ba soaamba, n ba katere, n ba bõanga, n ba weefo. Wa fo sãn dɩk zaka soab n mama sẽn ba katre yaa, dɩk foogã pagã n mam sẽn ba soaam yaa, zu-loɛɛ ning n be foo ne f sɩdã sʋka tɩ fo togsd f kambã n ba soaamã maan n ba katr woto, tɩ n ba katr maan woto. Zaka soab me sẽn zĩ wã yẽ me kelgdame. A miime a zĩ-kãngã wã katra pa tar b wʋmde. Katra sãn da pa maane, sãn maan n zems la sõma n sõo. Tẽng naaba a tõe n maana bũmb sẽn pa tar nebã raabe. Yãmb pa tõe n yik n ta yel naaba yel-kãngã wã ka zemse. Tõe n maana solemde. Sã yet tɩ yaa m ba bõe yaa, n maan woto yaa, tɩ m ba koadeng tɩ yeel woto yaa, tɩ soaam maan woto yaa, la bõeegã sẽn maan woto wã pa zems yaa. Naabã sẽn zĩ wã miime tɩ yaa yẽ la b sẽn gomda. La yaa saglg ne naabã me t'a tõe n dɩk soalem wã n paame n sõng a menga. Na n dɩka mamsgo. Tẽngã yembre ka-koaada ne silmi poaka wall tall taab n wa bʋʋdo tẽngã naab taoore. La naabã maka bʋʋda kaoob n kong, bʋʋda sẽn yaa kãnkãe to-to. Bala koaadã a ra pa tar tõog sẽn na n dɩt n la a koaade. La silmi poakã a sãn tɩ koaasa biismã n sa n lebg n watẽ wa ta koaada pʋʋgẽ wã, a reeda koob koaada nengẽ n walem biismã sẽn pa wamdẽ wã. A sã n yʋlem yʋlem woto lebgda wa biisim t'a kõ koaadã. Yãmb mim tɩ biisim me yaa rɩɩb sẽn tõe n zã ninsaala tɩ koaada yũurẽ n paam keelem n yik n ko. T'a la woto wa tɩ tãag yʋʋmda vẽkre. La koaada sɩd paama kood wʋsgo. Silmi poakã yik n wa ne a poorẽ dãmba tɩ bãmb waame n na n dɩk b koodo. Bala yaa yẽ biismã la koaada sẽn yũ wã. N tõog n paam n koom, paam ki wa woto. Koadame t'a pa sake, pa sakame wã, b taka taab n kẽng naabã nengẽ. La naabã sẽn zĩnd n ges bʋʋdã, bʋʋdã kaoobã yaa yɩɩ toog ne naabã wʋsgo. Naabã kõb rasem a yopoe tɩ b kẽng la b wa, tɩ b kẽng n wa. Naabã kell n pa tõog n kao bʋʋda ye, tɩ leb n kõb rasem a yopoe. Naabã mengã n gesa, yẽ sã n pa yi n bao yamã toor fãa, bʋʋdã kaoob na n yɩ toogo. Tɩ naabã yi yʋngo n gilgd n kelsd nebã sẽn be b zagsã pʋsẽ n maan soalmã ne taabã. A wa tɩ taa zĩigẽ tɩ yaa kom-bõan sẽn zĩ n maan soalmã, tɩ biigã wa yeele: "Haya, maam la naabã." Tɩ ye wa yeele: "Maam la silmi pɔkã." A yembre yeele: "Haya, maam la koaadã." Tɩ naabã yeele: "M na n kao bʋʋda rũndã." Silmiiga, fo yeelame tɩ fo biismã wamda la fo yulumd koomã n kõt koaada t'a yũud wa. Tɩ yetɩ n ye rẽ la a sẽn yũ n paam kooda wa. Tɩ yetɩ n ye maama naabã, m na n kao bʋʋdã. Koaadã, fo sã n kẽeb f pʋʋgã n sa bɩ f kõ sor tɩ silm pɔka wa yiisi, wa yiis kooda tɩ yaa yẽ n sore. Ned a tʋra ra kẽ fo pʋʋgã pʋgẽ n yiis koode, silmi pɔka n na n wa yiisi. Bala yaa yẽ sẽn koasa biismã n sa wã, biis yiisdmã la a sẽn wa n kõ fo tɩ f yũ n kõ kooda. Dẽn naabã n yãl sẽn kelg kambã goama, a sẽn tɩ t'a yirã, rẽ la a rɩk n maan bʋʋda kaoobo. La soalmã sãn da ka be, naabã ra na n wʋma yel-kãngã yɛ. Ba da paka naabã, a ra pa mi sẽn na n kao bʋʋda to-to ye. Dẽnd b sẽn sɩ wa wã, naabã yeelame: "Haya, silmi pɔkã, yaa biis yiisdem la fo sẽn kõ raoã t'a yũ n tõog n tʋma tʋʋmdã. Rao me sẽn koom sa wã, fo me na n tʋg n yiisa pʋʋgã sã tɩ yiisgu koob sã n koom sa n dɩk koodã n sa kood zer-zer n ket n be kãnkãyã pʋgẽ la b boond tɩ yiisgu. Fo tõe n tɩg n zũndga kãnkãyã n paam kiibe n yãke, paam bũmb ning n yãke, wala na n guri yãmb sã n ko n wa pug na n gura n yãk n looge. Neb n tõe n le wa yiis n paam bũmb beene tẽ wa gudga tẽngã leb yã na n gũrs n ket be. Yẽ la boond tɩ yiisgu. Dẽn naabã kao bʋʋda koɛɛ-koɛɛga, silmiigã pa tõog n kɩɩse, koaada me sũur yaa noogo. La yaa soalmã sabaabo. Dẽn soalem tara yõod wʋsgo. Neb sãnda yetame sã tɩ yel soalmã ne soalmã a pa yembre. Yel soalmã yaa yelle sẽn pa wẽnd wa sɩde, yaool n yaa sɩda, yãmb pa tẽed bũmb ninga tɩ sɩd wa maane. La be tɩ yaa yell sẽn solme, yaa yell sẽn wʋge, pa dẽ yaa pa wẽnd yɛla taaba ye. La b boond tɩ yel soalmã. Yel soalem yaa toore ne soalmã. Soalem me a leb n tara wakat n maande. Soalem pa solem muindige, soalmã a pa solem sẽooge. La pa tɩ kisame ye, yaa pĩndã me sẽn maan woto sẽn na n sak b vɩɩmã. Bõe yĩng tɩ pa solem wĩndiga? Wĩndiga yaa tʋʋm sasa wa, nebã tʋʋmda wĩndig wa. Yãmb sã n bas tʋʋmã n zĩ n maan soalmã, wakat kãngã yãmb na n tʋma wakat bʋgo, pa yʋngã la y na n tɩ tʋʋmda. La yʋngã yaa vʋʋsg sasa, yãmb sẽn vʋʋsd yʋngã, y tõe n solemdame. La sẽoogã yaa bõe yĩng tɩ solem pa solem sẽoogo? Wala wãr tãoobo, yẽ fãa b gɩdga la sẽoogo. Yaa sãn na yel n da sãam tʋʋma ye, yãmb da bas koobã tɩ zĩ n soalemdẽ, pa rebe tɩ zĩ n maan ne yʋbsg tɩ yaa wala wãr tãoob ye. Yẽ la p n gɩdga sẽoogã. Soalem me a leb n tara b sẽn boond tɩ solem wogdo la solem koeese. Solem koeesã yaa bʋgo? Yẽ yaa neb sẽn zĩ n pug taaba, n me tɩ woto tɩ fo leok tɩ woto. Mam ne t'a zagla n toob looblo t'a zagl leoke m zie t'a leoke n zug ne wa kob soob lare. Yaa mamsgo tõe n yɩ wala waoore wa sẽn tõe n yɩ wa paoore tɩ nebã laadẽ. Solem koeesã yaa wotone. La solem wogdã ya yãmb rɩk yelle ninsaalbã sẽn maande n tog n dɩk n mams ne rũmsã. La m sẽn sõde n bas wa n ba katre dũni wã buudã fãa, nasaar nambã yaa ninsabelsẽ soalmã b rɩkdame tɩ mams ne rũmsã. Yaa katre, yaa soaamba, n ba waafo, yaa wotone tɩ b yaool n dɩk yellã mosã n kẽes yẽ pʋgẽ tɩ fo zĩ n mi tɩ fo mengã yella naaga be. La fo sẽn pa soaam n pa katrã, la f pa waaf n pa kãoong n pa koadengã sã tɩ gom bãmb goama, fo pa tɩ yetɩ yaa foo la f sẽn gome, la fo mengã paamda yam dɩkre a pʋgẽ wã. Dẽn sã yaa woto, soalmã a yõoda yaa zĩ-kãnga la segdame tɩ solemd tɩ sã n pa yãmb n naana bɩ rɩka tɩ yɩ wala ned ning sẽn maana tɩ loog ba soalem n be beene, yãmb pa tõe n le bãng yaa ãn n sɩng solemde ye. Ba tõnd dogame n miki tɩ d yaab rãmb, baab rãmb ra solemdẽ, yaab rãmb ra solemdẽ, solem ning meng sɩngr yaa yʋʋm kobs ka tɛka. La sõmbame tɩ tõnda neb la nins sẽn wa n mik b soalem ninsã, sãn pa tõnd n naane, ba solem tõe n naaname, sãn pa tõnd n naane, bɩ tũ a sora hakɩɩka d ra bʋʋda ye. Ba tõnd mi n kelgdame soalmã ra deo rãmb wʋsg zugu tɩ nebã mi n dɩk solem kʋda tõnd fãa sẽn zoe n wʋme sẽn tɩɩd fãa wa lag n naab n ãbg soalmã. Yẽ me tõe n yɩ wala soalmã me tẽn kugri tɩ bõe lag n naab n ãbg soalmã yɩ sabaabo tɩ moorã yɛl wʋsgo tigme. Dẽn neb sãn n mi n dɩka lame la b sãamda lame. Sã n mikame tɩ yãmb dat n lebg n dɩka solemdã wa yãmb sẽn da wʋma pĩndã, bɩ n maneg n kelg sõma la ya rɩka tɩ tũ ba naoor wʋsgo yaa yaoolem kelgdã n tar bʋʋm ra tɩ tɩ yãmb sẽn soalmã yaoolmã kam nins sẽn pa wʋm pĩndã n yaool n wa wʋm dũnna soabã, yẽ n lebg yella menga yaool n ka botoone ye. Naoor wʋsgo nebã sãamda soalmã sõma tɩ tõnd bõosdba n na yet tɩ b ra sãam soalmã. Sãn mikame tɩ yãmb wʋma sẽn maan tɩ looge sãn bee kasɛt pʋgẽ, kelg y sõma la y lebg n dɩka tɩ yɩ wala yãmb sẽn wʋm to-to wã tɩ soalem tara yõod wʋsgo tõnd ninsaalbã vɩɩmã pʋga. Bala sagendame a tõe n yɩ sabaabo ned toeem zʋgdo, a tõe n yɩ sabaabo ned gũusa menga, a tõe n yɩ sabaabo n kõ ninsaal yam t'a tõog n zãag zaka. Dẽnd sã yaa woto, m saam-biisi, limod 213 sẽn wa tɩ d na n goma ne yãmb yaood yelle. Yaoodo pa ninsaal sẽn tʋm tʋʋm ninsã fãa tara yaoodo. Sẽn yaood dũni ka beebe, sẽn solg n yaood ninsaal kũum loogr poore me bee beene. La yaooda wãna wãna poorẽ limorã la d na n paam taaba n kõ vẽenem yẽ pʋgẽ. La d pa tõe n looge tɩ d pa pʋʋse Afrique Abi. Afrique Abi yaa bãmb n yelg tõnd fu bãmba. Dẽn ra wẽng sã wã paam n pɩnda bɩ yaa ra yĩme nagsdbã yelle. Sãn pa rẽ, tõnd pa tõe n paam fu bãmba buudu n ning tɩ yãmb get tɩ d pʋʋsd la barka, la pʋʋsd Afrique Abi me barka. Wẽnna sõsg laafɩ.